Okay, bumm, ein Weglein. Wie hab ich do gmacht? Do war's zwo Brot. Do mach ich doch genauso zwo Brot. Aber kommt auf die Treppen. Natürlich, oder? Roof brauchen mer nimmer. Die Candle-Zeig brauchen mer aa net. Ja, die Schwammerl kann ich herbehalten. Hat das Lapis? Schon, gell? Die muss standardmäßig auf Lager haben. Okay, Mann, das passt, oder? Und do sehn mer schon. Wer geht rundherum? Baby Leafy, bitte nicht ganz dicht, oder was? So, schleicht euch. Grad die Frage, wie möcht ich das machen? Man müsste das ausreißen. Aber dann passt die Ebene nimmer. Alter, reiß mir weg do. Das Gras muss zumindest weg. Aber dann. Theoretisch hat das so machen. Dann müsst allerdings. Der muss nicht bleiben. Weil dann geht der wieder aus. Hätte gedacht, den Tabel. Wobei, außer von der Rückrunde. Das hätt man könnt theoretisch runnerziehen. Komm, das machen mer. Dann bleiben mer im System. Aber die do. Da müsst mer theoretisch die bewegt werden. Die reichen da weg. Genau wie die do. Dann hat die ganze Sach widder Hand un Fuß. Seht das? Da kann ich irgendwas anpflanzen. Wie schaut do aus? Akzeptabel, passt, oder? Ein passendes Stadtbild. Ja, vorn hängen noch Schädel dran, oder? Hätt ich gesagt. Und meine Poller. Ja gut, wir machen das so. Schaut schön aus. Und bringt ein bissel Abwechslung rein. Pass auf. Wart einmal, das war der Zaun. Ein Schädel. Wird die Schädel gehalten? Woodblake. Machen wir zwei. Oh, taugt dir das? Ja, die Einfahrt. Den Schrott hab ich überdeckt. Ja gut, schaut besser aus. Und hinten so muss ich noch ein bissel drumherum ziehen. Das heißt sieben Grün drumherum. Da hab ich fünf. Weil da fünf warten. Das heißt sieben Grün. Das bedeutet dann, ab da kommt jetzt wieder was. Eventuell eine Straße. Alter, da bin ich beschissen, gell? So, den Baum noch, ey. Muss der fallen oder kann der bleiben? Da is immer so ein Blueprint. Kann ich die da machen? Noch nicht, oder? Hogwald. Ja, die sind jetzt, pass auf. Wo war denn das? Von denen gibt's drei Stück, gell? Das ist der kleine. Wobei, kann man machen, schön. Lager bekommen. Weil ich kann da theoretisch die Baum da in einen Blueprint reinhauen und dann versetzen. Jetzt, wenn ich theoretisch so einen Baum da herkopiere, was sagt der dazu? Was war das? Hat er das gesehen? Hey, Schwendel! Da sind wir. Ja gut, da drunter ist hohl, gell? Natürlich. Hat irgend so ein Profi nicht zugebaut. Einfach da drüber gepflastert. Da rum fehlen mir noch die Laternen, gell? Firma Wiegel. Wart emal. War das so gewollt? Wahrscheinlich, oder? Achtung, da kommt die Watschen. Die war die erste. Und die zweite folgt sogleich. Der kriegt auch ne. Moment, lernen. Okay, Rasta. Wir craften. Den hau ich wickert. Den Rotliffe. So, dafür brauch ich jetzt den Capture Wall. Den brauch ich net, den Arcstone. Und dann gibt den Capture Wall. Bei Dach und Treppen, los bei das da. Was brauch ich noch net? Der Tile Wall, das is ein Stor. Lilypad hab ich auch noch dabei. Und die Blärme, oh Scheiße, die fehlen mir noch. Im Feuerwehrhaus. Der Capture Wall, pass auf. Den haben wir. Den haben wir. Und den haben wir. Ich glaub, den kleinen brauch ich net, oder? Den lass ich mal da. So, ein Backowe wieder. Der hat, wir können wieder geil backen. Da sind Laternen. Weil der braucht die Gaslaterne schon hier nimmer. Wie hell ist das? Ja, ein bissel zu hell, ha? Ich glaub, da muss ich was anderes hernehmen. Aber Kumpel, was sagst denn? Langsam wird's, oder, die Stadt? Da das Rathaus, da die Feuerwehr. Ja gut, da hinten werden wir noch die Fenster, gell, haben wir gesagt. Ich glaub, die kann man auch noch machen. Ich hab gedacht, da hinten hab ich Blämetipf gehabt. Was sagt der Lila? Er hat ein dunkelviolett. Okay, fix. Die war die Wand. Die ist ja da lila. Moment, weil wir Peterl haben. Dann pennen wir gleich mal. Aber schaut das geil aus. Schaut aus wie Furzi. Mann, is so gschickter. Aber Freunde, bevor ich bau, wollt ich mich selber umbauen. Denn mein Aussehen ist eine Katastrophe. Das hat einmal mit dem Schnaps im Blut. Entlager. Und dafür brauch ich mein Cubite. Alter, seht ihr, wie ich ausschau? Wie en Kasperl. Gibt's en neuen Body? Braucht so was? Alter, was sagst du dazu? Oder en scheenen Pullover, seht das? Der passt. Mit dem roten Pullover. Schaut schön aus, oder? Pass auf. Weil's ein bissel winterlich wird. Dann gscheite haben. Pass auf, mein Schädel, der gefällt mir nicht. Ja gut, die sind alle daneben, gell? Leute, Mann, Nightmare Before Christmas. Das passt. Hat er noch gscheite Hosen? Ja, die zeigen mir schon. Ja, Kumpel, sind wir trendy, schön. Alter, da kommt er mit den Sandalen daher. Ich sag da. Nimm das doch. Alter, mein Kompagnon. War der Rainbow, der passt noch. Bisher haben wir die Brechzange gehabt. Die wir nicht mehr proppen. Geht das? Wahrscheinlich proppen geht immer. Die ganzen Pflanzen brauch ich nicht. Das war jetzt der Block da, gell? Den brauch ich nicht. Die lassen wir da. Die Seerosen lassen wir da. Moos brauch ich auch keins. Bladel brauch ich sowieso nik. Awwer Mister Cooperite bleibt aa do. Moment. Do geht nik enne. Die Oldtimey Lamppost. Ich glaab, die werd ich do rausnemme dun. In de Stadt han mer gesacht, Gaslatern. Awwer do raus geht er noch. Also leicht die ganze Karten.